Yfirskrift fundarins úthelling heilags anda, þannig að ég ætla bara að gefa þér orðið, gjörðu svo vel. Takk. Við leggjum stundinni Guðs hendur í bæn. Já, Drottinn, ég bið að andi þinn tali inn í hjört okkar í kvöld. Ég bið nærveru heilags anda, ég bið kraft heilags anda í kvöld. Amen. Amen. Við höfum oft heyrt talað heilagan anda og við ætlum að tala aðeins hver hann en fyrst og fremst hvað hann gerir og hvernig við getum upplifað þennan kraft heilags anda í okkar lífi. Þegar Jesús var að kveðja lærisveina sína og var að reyna að útskýra fyrir þeim hann myndi deyja, hann myndi rísa upp, sem myndi að fara til föður síns á himnum, þá sagði hann, ég ætla ekki að skilja ykkur eftir. Þið verðið ekkert í neinu reiðileysi. Hann segir, ég ætla að koma til ykkar í anda mínum. Og þeir eru alveg, svona ruglaðir hvað hann var að meina. Og hann segir við þá, í Jóhannes 14, 15. vers, ef þið elskið mig mundir halda boðorð mín. Ég mun biðja föðurinn og hann mun gefa ykkur annan hjálpara sem verður hjá ykkur að eilífu. Jesús segir, ég að fara, en ég sendi ykkur annan í staðinn fyrir mig og hann verður hjá ykkur að eilífu. Anda sannleikan, segir Jesús. Heimurinn getur ekki tekið á móti honum að því hann sér hann ekki og þekkið. Þér þekkið hann að því hann hjá yður og verður í yður. Ég mun ekki skilja ykkur eftir munaðarlaus. Ég að fara, en hafið engar áhyggjur, heilagur andi kemur í staðinn, segir Jesús. Og þeir einir geta tekið á móti þessum andans krafti sem hafa gefið Jesú líf sitt. Hann segir heimurinn, þeir sem ekki hafa tekið á móti Jesú sem frelsara sínum, þeir geta ekki tekið á móti þessum krafti, en þeir sem hafa gefið Jesú líf sitt geta það. Hann segir, ég skil ykkur ekki eftir munaðarlaus, ég kem til ykkar. Og þetta er aldrei ruglingslegt, hvort hann að koma eða fara. Hann segir, ég fer til föðurins, ég kem til ykkar í mínum anda. Og hann segir, innan skams mun heimurinn ekki sjá mig framar, þér muni sjá mig þegar ég lifi og þér muni lifa. Og þó við sjáum ekki Jesú með okkar svona ytri augum, þá sjáum hann með okkar andlegu augum, af því hann nálægur. Og hann segir, á þeim degi muni skilja ég í föður mínum, þér í mér og ég í yður. Og hann heldur semst útskýrir þetta svona með heilagan anda. Og í 15. kafla segir hann, þegar hjálparinn kemur sem ég sendi ykkur frá föðurnum, sannleiksandinn útgengur frá föðurnum, hann mun vitna mig. Þeir skulu einnig vitni bera því að þér hafi verið með mér frá upphafi. Þannig að þér eru búin að vera með mér og þá getur þið vitnað mig og það sem ég kenndi ykkur og hvað þið hefur upplifað, en heilagur andi mun vitna mig. Þannig að Guð faðirinn, sonurinn og heilagur andi, og þegar heilagur andi kemur, þá Jesú einnig mættur og faðirinn, af því að Guð einn. Þannig að Jesús segir, þegar andi Guðs kemur, þá ég komin líka í anda mínum. Því faðirinn, sonurinn og heilagur andi eitt. Og svo fer ég svo að tala að þeir orðin svo hryggir yfir því að ég sé að tala að ég sé að fara, en ekki vera það. Það eitthvað til góð, segir hann, að ég fari burt, því ef ég fer ekki, þá kemur hjálparinn heilagur andi ekki til ykkar. En ef ég fer, sendi ég hann til ykkar. Hann mun sanna heiminum hvað synd réttlætt og dómur, syndin að þið trúi ekki að mig, dómurinn réttlætt að ég fer til föðurins og dómurinn að höfðingi þess heims dæmdur, sem mjög gott. Og svo segir hann alltaf merkilegt. Hann segir, ég margt að segja ykkur, þeir get ekki skilið það nú. Þeir skildu nú ekki einu sinni Jesú þegar hann segja myndi deyja og rísa upp,
hann segir, það er svo margt sem ég langar að segja ykkur, strákar, en þið getið bara ekki skilið það. En svo bætir hann við. En þegar andi sannleikans kemur, þá mun hann leiða ykkur í allan sannleikan. Hann mun geta hjálpað ykkur að skilja hluti sem ég get ekki skýrt út fyrir ykkur með orðum. Af því að þegar andi Guðs sannleikans kemur inn í líf okkar, þá opnast augu okkar, þá opnast hjarta okkar og við alltaf byrjum að skynja og skilja hluti sem ekki sagt að segja með venjulegum orðum. Ég segi það bara breytir öllu. Þegar andi Guðs kemur, þá geta gerst meiri hlutir heldur en þegar ég er með ykkur í líkamanum. Og hann segir að andi Guðs mun sem sagt segja ykkur það sem hann hefur frá mér og hann gerir mig dýrlegan því að mínum mun að taka og kunngera ykkur. Og svo kom til dagurinn. Jesús sagði við lærisveina sína 40, átti sem sagt samtal við lærisveina sína 40 dögum eftir að hann var risinn frá dauðum. Og þá segir, og þeir voru á Olíufjallinu og þeir sögðu spurningu sem brann á þeim. Þeir höfðu séð Jesú deyja, þeir höfðu séð hann rísa upp og nú voru þeir að tala við hann. Og þeir spurja allar þessum tíma endurreisa ríkið handa Ísrael. Þeir voru uppteknir af því. Hvenær losnum við Rómverjana? Hvenær verðum við sjálfstætt ríki á ný? Jesús svaraði, ekki er það yðar að vita tími eða tíðir sem Faðirinn hefur ákveðið, en þér munu öðlast kraft þegar heilagur andi kemur yfir ykkur og þið munu verða vottar mínir í Jerúsalem, allri Júdeu, Samaríu og til endimarka jarðarinnar. Og Jesús sem sagt segir, þið munu öðlast kraft. Og hver vill gegnast kraft? Hver vill gegnast kraft í lífinu? Takast á við lífið, kraft til að eiga samfélagi Guð, kraft til að gera hluti sem annars gætum ekki gert. Jesús sagði þið fáið kraft þegar heilagur andi kemur yfir ykkur. Og Jóhannes sagði, og Jesús vitnaði það líka, að ég skýri með vatni, sagði Jóhannes, en Jesús skýrir með heilugum anda. Og hvað þýðir orðið skýra í frumteksta Biblíunnar? Það er baptismo, gríska orðið. Það þýðir að vera umlukinn vatninu. Þetta var meira sagt líka að það orð hafi verið notað en við voru að lita klæði og dýfðu því ofan í litin. Þá smaug liturinn inn í hvern einasta þráð í klæðinu sem var verið að lita. Og þegar að, og hann segir þið verið svona baptismo í heilugum anda. Heilagur andi kemur, hann fyllir hjart ykkar, sál ykkar, hug ykkar og hverju einustu frumu líkamans. Amen. Og þetta er krafturinn sem skapaði himinn og jörð, þetta er krafturinn sem reisti Jesú frá dauðum. En það sem meira er, Jesús gat ekki, treysti sér ekki til að byrja að starfa fyrir hann var búinn að fá kraft heilags anda. Það er sagt frá því að þegar Jesús fæddist, það er sagt frá því þegar hann var 12 ára og var með foreldri sinni á páskahátíðinni. Svo er sagt frá því þegar Jesús er fullorðinn maður, þá kemur hann til Jóhannes skírara frænda síns og tekur skírn. Jóhannes fylgdi varnónu því, Jesús þetta verður að vera svona. Þannig tók Jesús iðrunaskírn þó hann hefði enga sinn dríkt, af því hann var að iðrast fyrir okkar hönd. Og svo ætlaði hann að deyja fyrir okkar hönd og rísa upp fyrir okkur til að gefa okkur eilíft líf. En þarna er hann að segja, ég ætla að skýra ykkur í heilugum anda. Hann fyllir hverju einustu veru ykkar.
Og þegar hann var að segja þetta, þá er hann hrifinn upp til himna. Lærisveinarnir, þeir fara inn í Jerúsalem og þeim var sagt, ekki byrja að vinna fyrir þið búin að fá kraft til að sanda. Jesús var skírður af Jóhannesi og þá kom heilagur andi yfir hann eins og dúfa. Svo fór hann og fastaði í 40 daga og eftir það, þá segir hann fór fyrir kraft til að sanda, að vinna öllu verk sem hann vann. Jesús sem hafði verið í samfélagi föðurinn og himnum frá upphafi, frá eilífð, sem hafði vaxist og þroskast í samfélagi föðurinn, hann vildi ekki byrja að starfa fyrir hann hefði fengið kraft til að sanda. Lærisveinarnir sem hefðu verið með Jesú allan tíman, þeir áttu ekki, Jesús sagði, byrjið ekki á neinu fyrir ég búin að senda ykkur kraft til að sanda. Og þess vegna, ef að Jesú þurfti heilagan anda, sem hefði verið með föðurinn í eilífð, ef að lærisveinarnir þurftu þess, þá þurfum við það líka. Og þá er komin hvítasunnudagur. Og þá allt í einu heyrist hérna í eins og þrumur, en það kom bara engin rigning og það kom engin elding nema á húsi sem það var í. Eldur hvíslaðist á hvern þeirra. Og þá fóru þeir að tala tungum eins og andinn gaf þeim að mæla. Og þeir virðast hafa að tala bæði mál sem enginn skildi, en þeir töluðu líka um stórmerki Guðs og öllum fannst að þeir vera að hlusta á sitt eigið tungumál. Þannig komið fólk þetta var hvítasunnan, það var gyðingleg hátíð og það kom fólk allstaðan að á hátíðinni, gyðingar frá öllum heimsins hornum sem töluðu mismunandi tungumál og allir heyrað á lofa Guð á sínu eigin tungumáli. En gárungarnir, þeir eru allstaðar, þeir sögðu, þeir eru bara fullir. Og það verður til þess að lokum að Pétur stígur fram og segir, haldið þið að við séum fullir klukkan 9 á sunnudagsmorgni. 3. stund dags, sagði Pétur, klukkan 9 á morgni. Og gleymum ekki því að sunnudagur hjá gyðingum er eins og mánudagur hjá okkur. Þannig að það séu það voru 120 manns þarna í loftstofunni, að 120 manns séu fyllir í á mánudagsmorgni klukkan 9, það er ekki mjög trúlegt, sko. En svo mikill var krafturinn yfir Pétri að hann predikaði og 1000 manna og kvenna eignuðust lífið Jesú Kristi á þessum degi. Amen. Og á þessum eina degi þá vann Pétur meiri verk en Jesú allri sinni starfsævi. Af hverju? Þannig að segja Jesú fór hann gerði undur og tákn, en hjörtu svo fárra snerust til drottins. En þegar Pétur predikaði undir krafti heila sanda þegar heilagur andi var kominn og gat snert við hjörtum þeirra sem heyrðu, þá breyttist allt. Það segir þá stungust þeir í hjörtun. Þeir heyrðu orð Péturs sögðu hvað þeim var að gera. Og Pétur sagði trúið á Jesú og takið skírn. Amen. Og 1000 manna gáfu Jesú líf sitt. Sennilega fleiri heldur sneru hjörtu sinn til Jesú þau 3 ár sem Jesú starfaði. Þegar Jesú sagði, ég gert tákn og undur en þið snúið ekki hjörtunum. Svona mikið gerist þegar kraftur heila sanda kemur. Og af því við vorum að tala fyllirí, þá er til vers í Biblíunni þar sem okkur er sagt að fara á heilags anda fyllirí. Og það segir svona, hafið nákvæma gát á því hvernig breytið, segir í Efesus 5:15. Ekki sem fávís heldur sem vís. Það er ekki úr auglesa tryggingafélag, sko. Nei. Notið hverja stund því dagarnir vondir. Verið ekki óskynsum, heldur reyna að skilja hversi vilji drottins. Drekkið ykkur ekki drukkin af víni, það leiðir aðeins til spillingar. En svo kemur vers sem segir,
farið þið samt á fyllerí. Þegar hann heldur áfram og segir, fyllist heldur andanum, stendur þarna. Og við veitum að þegar menn eru á fyllerí þá farið nú stundum að syngja hástöfum, alls konar söngva og gera sig jafnvel svona hálfgerði fíflum með alls konar látum og vitleysu. En í Efesbréfinu okkur sagt að láta alveg eins fara á heilasanda fyllerí. Vegna þess að stendur hérna, fyllist heldur andanum, ávarpi hver annan með sálmum, lofsöngum og andlegum ljóðum. Ég man eftir því þegar ég var í lagadeildinu þá fórum við á Þingvöllu svokallaða vísindaferð. Aðalvísindi voru að taka, hjá mörgum var að taka með sér áfengi og þjóðgarðsvörðurinn var svona að segja okkur frá Þingvöllum. Þangað til hann gat ekki sagt neitt því að þarna voru nokkrir sem að fóru að syngja hástöfum þannig að það yfirgnæfði allt því það voru búin að fá sér svo mikið neðan í því. En þarna er okkur sagt að hegða okkur þannig að ávarpa hver annan með sálmum, lofsöngum og andlegum ljóðum. Þannig að fyllist andonum, farið að syngja, látið bara eins og ykkur sýnist, en fyllist andanum. Syngið og lofið Drottinn af öllu hjarta og þakki jafnan Guði föður fyrir alla hluti í nafni Drottins vors Jesú Krists. Ég man eftir því þegar ég var 15 ára gamall, þá fór ég að lesa í Biblíunum heilagan anda og ég sagði Jesús, skýrðu mig í heilugum anda. Það var ekki vatn heldur, baði ég að andi Guðs kæmi og fyllti allt sem ég var. Og allt í einu þá bara var ég að labba eftir göttunni, ég fór að syngja og lofa Guð og svo fór ég bara að hlæja í heilugum anda. Ég man einu sinni eftir því þegar ég var á kristilegu móti og við vorum að lofa Guð, við lyftum höndum og allt í einu byrjuðum að syngja söng í tungum. Og við vorum kannski 30 manns, giska ég á, og við sungum öll saman lagið og enginn kunni það áður. Og þetta var margraddaður kór, þetta var alveg yndisleg stund, hún líði mér aldrei úr minni. Og þvílík úthelling heilasanda og nærvera Guðs og þetta var eins kona sem var frá Svíþjóð, Guðrún hét hún og hún sagði bara Jesús, Jesús, Jesús og það var bara svona leiðan upp í rúm og þegar hún kom upp í rúm og að fara að sofa þá bara svona Jesús, Jesús, hún var alveg frá sér numinn. Og kraftur andans, hann er svona mikill. En við eigum ekki að taka áfengið fram við það að fyllast anda Guðs. Þannig að anda Guðs er úttelt og það sem við þurfum til að ná árangri til dæmis kristilegu starfi, það er heilagur andi. Og hvernig fáum við kraft heilags anda? Er það með því að lesa nógu mikið í Biblíunni? Er það með því að vinna nógu mikið að góðum verkum? Er það með því að fara snemma að sofa og vera upplægður? Er það með því að fara með nógu margar bænir, lesa nógu mikið í Biblíunni? Það sem að við þurfum til að fá að upplifa kraft heilags anda í lífi okkar er að við segjum heilagur andi, ég þarfnast þín. Og þegar við erum á þeim stað í lífinu að við ráðum ekki við lífið, við ráðum ekki við okkur sjálf, við erum að klúðra öll alls staðar, þá þurfum við ekki að koma að lægja á það og biðja svo anda Guðs. Það er eins og ef bíllinn springur hjá manni og dekkið og maður ætlar að hifa hann upp og fá svo tjakkin. Þá segjum við heilagur andi, ég þarfnast þín, gefðu mér kraft. Af því að þegar heilugum, það stendur í Galatabréfinu, heilagur andi er úttelt fyrir náð Guðs, fyrir boðun trúar, ekki fyrir okkar verk. En þau breytast ef við biðjum heilagan anda að gefa okkur sinn kraft.
Og sá sem ætlar að fara þá aðra leið en að segja bara einfaldlega heilagur andi ég þarf þig, hann að loka fyrir heilagur anda. Það vissulega þannig að þegar við segjum heilagur andi ég þarf þig og við byrjum að mæta alla samkomur sem við komumst á, við byrjum að lesa í Biblíunni eins og eigum lífið að lesa, biðja eins og enginn sé morgundagurinn, af því að við finnum fyrir þörfinni, fyrir meira Guði, að þegar við gerum það með því hugafari og af þeim ástæðum, þá byrja dyrnar að opnast fyrir meira og meira frá Guði. En það er ekki verðlaun, heilagur andi er ekki verðlaun fyrir slíka hluti, en ef að þrá okkar birtist í þessu, þá opnum við fyrir anda Guðs með því. Það gerðist aldamótin þar síðustu að þeim tíma þegar að svartir í Bandaríkjunum voru svona, það frekar litið niður á þá, það komu einmitt svartir menn saman við Azusa Street í Los Angeles og báðu Guð meira af heilugum anda. Og á lokum kom andans kraftur yfir þá sem varð upphafið að Hvítasunnuhvakningunni. Hvítasunnu-kirkjan er stærsta mótmælendakirkja í heimi í dag. Og kirkjur sem eru svona sambærilegar við hana eru enn fleiri og það er svona lungaða mótmælendum eru söfnuðir sem leggja áherslu á kraft heilags anda. Það er þannig að kristnir hafa stundum tilhneigingu til þess að í raun og veru að hleypa heilugum anda eða einhvern veginn út úr lífi sínu með því að gera alla hluti að svona ritúali. Þú getur farið á samkomu þar sem fólk lyftir upp höndum, fólk stendur upp úr sætum til að lofa Guð og þar sem fólk veit hvenær það á að segja halleluja, það kann þetta allt saman. En þó þú kunnir þetta allt, þá getur þetta verið orðið að svona formi, þetta getur verið orðið að svona venju, þetta getur verið orðið að ritúali. Þá er þetta eins og ílát án innihalds. En þegar við erum að lofa Guð, þá skiptir engu máli hvernig við gerum hlutina, ef andi Guðs er til staðar, þá er árangur. Þegar ég var 15 ára og fylltist heilugum anda, eitt af því sem félagi minn tók eftir, ég var byrjaður að brosa. Þeim fannst ég svo alvarlegur áður. Þeim fannst ég aldrei brosa og alltaf vera svona alvarlegur á svipinn. En þegar heilags anda kraftur kom yfir, þá allt í einu það kom brosið, það kom gleðin og það kom kraftur og þau sáu þessar breytingar. Það leystist eitthvað svona úr viðjum í lífi mínu. Og alls konar hluti byrja að gerast. Það er einn skemmtileg saga, var danskur prestur í lútersku kirkjunni sem ég held að sé ekki á lífi lengur, sem hét Hans Christian Nesko. Hann fékk heilablóðfall og lamaðist alveg öðru megin. Þetta þekki ég vel að því að þetta kom fyrir afa minn líka og þá deyja heilafrumur og þetta er algjörlega ólæknandi það ganga ákveðnir hlutir tilbaka í endurhæfingunni, svo er ekkert að gera neitt meira af því að þetta eru dauðar heilafrumur. Og hann var sko lamaður öðru megin og alveg og gekk með staf sko, þannig að hann notaði stafinn eins og hægri fót sko, eða hvort það var vinstri, ég man ekki hvort var. Og hann bað Guð að lækna sig og hann var kominn á örorku, en svo var hann á ferðalagi, hann var búinn í endurhæfinginu, þá lærði hann að lifa við þetta og hann gat með okkur góðum bíl keyrt til Austur-Evrópu, hann var að smygla þar biblíum. En til að gera langa sögu stutta, að þá sem sagt var hann kominn inn á svæði þar sem
hann mátti ekki vera, það komu hermenn og miðað á hann byssu, skipaði honum að fara af stað og hann gat ekki, hann var fastur í drullunni og beið bara eftir að skjóta sig af því að hann var náttúrulega lamaður öðrum megin, þannig að hann átti erfitt með að losa sig fæturnar. Allt í einu kom bara svo elding yfir hann og hann hélt að vera að skjóta sig. Og þá hríslaðist kraftur líkamann og hann bara varð alheill á þessari stundu. Svo kom hann heim til sín og allir voða glaðir yfir því að hann var bara algjörlega 100% læknaður, þó þetta var ekki hægt. Nema læknirinn hans, hann sagði, þetta er ekki vísindalega mögulegt. Svo hann neitaði að taka hann af örorku. Neitaði að skrá hann því að segja að þetta getur ekki verið. Hann sagði bara, þetta getur ekki verið. Ég sé kristna segja, þegar þeir eru veikir eða eitthvað að, ég læknaður í Jesú nafni og ég bara býð eftir að lækningin opinberist. Þessi læknir, hann trúði á vísindin og beið bara eftir að vísindin myndi opinberast, hann er það eins aftur. En þegar það gerðist ekki eftir margar heimsóknir, þá lét hann undan og sagði, ég skil þetta ekki, en ég sé það ekkert að þér og skráði hann heilan. Og svona starfar heilagur andi. En til þess að sjá virkilega verk heilags anda unnið, þá þurfum við að vera tilbúin til að sleppa okkur lausum. Vandamáli hjá kirkjum í dag er að þær kunna að halda samkomur. Þær kunna að vera með tónlist. Menn kunna að lyfta upp höndum á réttum stöðum. Menn vita hvenær á að segja halleluja. Og menn halda að, menn segja kannski, já, ef við erum með svona betri bassa og betri tónlistamann, þannig að þá fer fólk að frelsast. Það sem við þurfum er ekki bassin. Við þurfum kraft til að senda og frelsast fólk, alveg saman hvernig samkomuformið er. Þó það hjálpi að standa vel að því sem við erum að gera. Við skulum raða stólunum í hringi og horfa hvert á annað. Það er svona nánara samfélag og þá byrja hlutirnir að gerast. Það getur verið mjög gott að hafa uppsetninguna þannig að stólinn sé raðið í hringi. Ég teki það svoleiðis samkomu, það er mjög gott. En það er alveg sama hvernig við breytum aðferðum. Ef við viljum sjá hlutina gerast, þá byggjum við kraft heilags anda. Og ef að kraftur heilags andi fyrir hendi, þá skiptir engu máli hvernig formið er, fólk mun taka á móti Jesú Kristi og eignast nýtt líf. Og við þurfum að sleppa okkur þannig sem bara heilagur andi, komdu og gerðu það svo vilt, farð með það svo vilt, leið mér að fyllast heilugum andi, ég skal bara vera fífl fyrir þig, segi svona, þegar bara upptekinn af þér og þá byrja hlutirnir að gerast. Og það er til svona frásögn í Esekiel, þar sem að er sagt frá því að hann sá sýn, spámaður, Gamla testamentinu, að vatn kom undan þröskuldi musteris Guðs í Jerúsalem. Og það tákn fyrir úthellingu heilags anda, vatn er tákn fyrir heilagan anda. Amen. Og það rennur til austurs og það streymdi frá húsinu sunnan við altarið. Og svo kemur maður og segir með mælivað og mælir 1000 álnir og lætur hann vaðið í vatnið og þá náði hann um ökla. Þá er svona allt í lagi, vatnið er þarna, okkur líður bara vel og við erum alveg örugg með okkur, bara nær okkur ökla. En þá mældi hann aftur 1000 álnir og þá náði það honum að hné. Allt í góðu. Þá mældi hann enn aðrar 1000 álnir og þá náði honum að mjöðum. Og hann mældi enn 1000 álnir og þá var vatnið að fljóti sem enginn gat vaðið yfir. Og það var orðið svo djúpt að synda varð yfir það. Það var orðið óvætt fljót. Og svo rann það áfram og það var þvílíkt líf og gróður og ávextir og
lauf sem visnuð ekki og rosalegir matur og blöð til lækninga sem urðu út frá þessu fljóti. Og Guð vill setja okkur á þann stað að við séum búin að fara allar 1000 álninnar. Við séum bara komin í óvætt fljót þar sem við fáum að upplifa kraft heilags anda og við þurfum ekki þetta öryggi. Stundum öryggi í því að kunna halda samkomur. Það öryggi að vita hvernig maður á að hegða sér. Það öryggi jafnvel hjá sumum að eiga sér sitt sæti á samkomunum. En innihaldið andi Guðs. Og það sem við þurfum að gera að segja, Guð, gefðu mér heilagan anda. Gefðu mér meira af honum, meira af þínum krafti. Leyfðu mér bara að sleppa mér lausum. Ég þarf ekki form, ég þarf ekki ritual, ég þarf bara þig, Jesús, í heilugum anda. Og í Sakaría sagt frá landstjóra og presti sem höfðu það verkefni að endurreisa musteri í Jerúsalem eftir að það hefði verið lagt í auðn. Og íbúarnir sem Ísraelsmenn höfðu verið fluttir á brott og aðrir sest stað, svo komið tilbaka. Og þá var það allt vitlaust í landinu eftir þeir sem höfðu komið á meðan þeir voru í burtu í áratugi, settu sig ekki við að kemur tilbaka. Og þá fengu þeir leyfi konungs til að reisa musterið. Þannig þeir voru með konungi með sér en mótstaðan var þvílík og svikráð og ráðabrugg og baktal og morð og vopnaburður að þetta var ekki auðvelt. Og þá kom boðskapur frá Guði það hvernig skyldu vinna þetta verk. Og hann svona. Og landstjórinn hét Serubabel sem var að byggja musterið, meðal annars. Þetta orð drottins til Serubabels. Ekki með valdi né krafti, heldur fyrir anda minn, segir drottinn allsherjar. Fyrir anda minn, það vinnur þetta verk. Og síðan segir, hvert þú mikla fjall, andspæni Serubabel skaltu verða jafnslétt. Og svona getur kraftur og úthelling heilags anda virkað. Og ég hef séð það gerast. Að þú lappar að fjallinu og fjallið breytist bara jafnsléttu. Það verður ekki einu sinni, þarf ekki einu sinni að klífa það. Svo segir að orð drottins kom til mín, hendur Serubabels hafa grundvallað þetta hús, með höndum Serubabels verður að reista fullu. Af hverju? Af því andi Guðs var að vinna verkið með honum. Amen. Og að ætla sér að reka samkomur og vinna kirkjustarfa án kraftar heilags anda, það eins og ætla að keyra bíla án þess að sitja á bensín. Það engin munur á því. Það skeður ekkert nema við höfum bensínið. Og þegar við höfum bensínið, þá erum við ýta á bensíngjöfuna til að auka hraðann. Við erum að biðja meira af anda Guðs. Og þá fara hlutirnir að gerast. Og við biðjum líka anda Guðs í okkar líf. Þá fara hlutirnir að gerast þar. Allt í einu ferði að fá kraft til þess að gera hluti sem þú aldrei gert áður. Alveg eins og Serubabel. Fyrir kraft andans þá komaði í gegn að musterið var endurreist. Þannig að Jesús kemur til okkar í heilugum anda ef við biðjum hann það, ekki að því við séum búin að gera flott verk, heldur einfaldlega vegna þess að við segjum, ég þarfnast þín Jesús, ég þarfnast þín heilugur andi, komdu og ég ætla ekki að verða betri áður en kemur, komdu svo ég geti gert góða hluti. Amen. Amen. Takk fyrir þetta. Og mér langar að bæta við þetta ánum fyrir mig í hugleiðslubænina að nærvera, að dvelja í nærveru heilags anda gerir það verkum að við öðlumst kraftin hans. Amen. Og það svo mikilvægt að þegar að við viljum fá kraft heilags anda að þá erum við að leitast eftir heilugum anda sjálfum sem persónu. Leitast eftir að vera í nærveru hans, leitast eftir að eiga samneyti við hann, samskipti við hann og eyða tíma með heilugum anda. Og það bara búið að sanna það vísindilega, þeir sem þú hangi mest með,
þeir 5 aðilar, þú ert bara svona samkrull af þeim og við þurfum að tryggja það að einn af þessum nánustu og sá allra nánasti, það er heilagur andi. Það er Jesús. Og þannig að við nálgumst ekki heilagan anda í fyrsta skipti, kannski höfum aldrei talað við hann, aldrei átt neinn samskipti við hann og fyrir að segja, gefðu mér kraftinn þinn, þú veist. Við fáum kraftinn með því að dvelja hans nærveru, með því að eyða tíma með hann, með því að vera hjá honum. Og þegar ég hef átt sumar af mínum bestu stundum lífs míns bara í einrúmi með heilugum anda. Þegar ég fer inn í búbluna mína, loka að mér og ég bara sest í rúmið, ég fæ mér litla bæn og segi, heilagur andi, ég vil bara vera með þér. Ég vil bara dvelja með þér. Ég hef heyrt drunur þegar hann hefur nálgast mig, ég beðið eftir honum. Og ég hef heyrt drunur inn í ósýnilegu veröld þegar hann nálgast mig. Allt í einu hefur heilagur andi komið yfir mig og ég hef legið í rúminu og ég hef bara titrað og skjálfað og hrist alveg bara svona, allur líkaminn í svolítinn tíma þegar heilagur andi kemur yfir mig. Ég bara gráti, ég veit ekki hversu mikið ég gráti þegar ég finn heilagan anda koma, það er svo mikið lotning og það er svo mikið kærleikur og svo mikið ást að þú ræður ekki við tilfinningarnar. Það eru svo stórkostlegt, það er svo stórkostlegt að dvelja í hans nærveru og þá finnum maður kraftinn og kærleikan og ástina og fyrirgefningun og það er svo mikið lækning líka. Það er svo mikið lækning að brotna bönd, það læknast eitthvað innan með manni, bara að vera í nærveru heilags anda. Af því hann er læknirinn og hann er lækningin. Og það segir í orðinu að við leitum fyrst hans og hans ríkis og hans réttlætis, að þá mun okkur veitast allt annað að auki og ég hef upplifað sterkur og sterkur eftir því sem meira ég hef gengið á heilagan anda, gengið á Jesús að eyða tíma með honum, að það var eins og vandamálin þau leysist bara. Eða heilagur andi sér að koma öllu einhvern veginn á sinn stað. Koma öllu í réttar horfur, þú veist. Og en hluti af þessu samfélagi við heilagan anda er bið. Við afhendum honum eitthvað, vandamál, og við trúum honum og hans orði, en svo þurfum við að bíða. Við vitum ekki hvenær bænasvarið kemur, en við bíðum og við væntum þess að fá bænasvarið. Við væntum þess að Guð gerir það sem hann segir að hann gerir í orðinu sinu. Hvort sem það er lækning, eða björgun einhver lausn og svo allt í einu skyndilega kemur bænasvarið. Allt í einu skyndilega hellist heilagur andi yfir þig og þú læknast. Allt í einu skyndilega opnast einhverja dyr og Guð úthellir blessuninni yfir þig og þitt líf sem aldrei fyrr. Og þú situr eftir bara, vá, bara hvað var að gerast? Þetta er svo stórkostlegt og magnað og ótrúlegt. Bara takk Jesús. Og ekki gefast upp á biðinni. Ég veit og þekki það sjálf hvað getur verið erfitt að berjast við sjálfan sig og holdið sem vill bara kýla á þetta, farast að grípa inn í þetta, gera eitthvað, þú verður að gera eitthvað, þegar Guð er búinn að segja, býtu ég með þetta. Og þá þurfum við að segja nei við holdi og segja já við andan og segja ég ætla að bíða eftir þér. Ég ætla að bíða eftir þinni lausn. Ég ætla ekki að stíga fram og redda þessu sjálfur. Amen. Amen. Við ætlum að fara í svona hugleiðslubæn og hún virkar þannig að við bara lokum augunum og förum út úr þessari sýnilegu veröld inn í hina ósýnilegu veröld, hina andlegu veröld, þar sem að heilagur andi er og starfar. Þar sem að Jesús er, þar sem að hásæti föðurins er og Guðsríki. Og ég ætla bara að biðja heilagan andi að leiða þessa hugleiðslubæn og þið megi endurtaka hana eftir mér. Uppátt ef þið viljið, en líka bara í hjartan ykkar. Gera þessa bæna ykkar bæn og síðan á einhverjum tímapunkti í hugleiðslubænin þá mun ég biðja bara beint fyrir ykkur og það ger ég bara þegar ég finna heilagur andi komin að biðja. Og annars ætlum við bara að koma okkur þægilega fyrir, hvort sem við sitjum eða liggjum. Og ég legg þessa hugleiðslubæn í þínar hendur, Faðir, og ég þakka þér fyrir að þú ætlar að gera stórkostlega hluti hérna í kvöld. Þú ætlar að lækna,
Þú ætlar að gera kraftaverk og tákn og undir og við komum til þín, Faðir, með hjartað fullt af væntingum. Væntingum þinn stórkostlega, undursamlega kraftaverkakraft. Væntingum bænasvar, lækningu, nýja von, nýjan kraft sem mun fleyta okkur þangað sem að þú vilt fara með okkur í Jesú nafni. Og ég ætla að bjóða þig bara að draga djúpt inn andann og bara leggjast í föðurinn. Leggjast í hvíldina hans núna í Jesú nafni. Og ég ætla að bjóða þér að endurtaka eftir mér í hjartanu eða uppátt ef þú vilt. Faðir á himnum, kæri Jesús, ég trúi á þig, ég treysti á þig, Jesús, og ég tek við fyrirgefningu þinni núna. Og ég þakka þér fyrir að þú hefur fyrirgefið alla mína syndir. Og ég tek, Jesús, við öllu því stórkostlega verki sem þú vannst þegar þú gafst líf þitt á krossinum. Verk sem er miklu, miklu, miklu stærra og miklu meira heldur en að ég get nokkuð tíma skilið eða náð utanum. Eins og lítið barn. Bara tekið við þessu verki þínu og þessari gjöf, Jesús. Og ég set þessa gjöfin í hjarta mitt og ég þakka þér fyrir. Ég þakka þér fyrir að þú elskar mig svo mikið að í þínum augum er ég svo dýrmæt, svo dýrmætur að þú gafst son þinn til þess að deyja á krossi svo ég yrði hólpin, svo ég gæti endurfæðst og öðlast heilagan anda. Og ég tek við þessari gjöf núna, Jesús. Og ég þakka þér fyrir heilagan andi. Að þú þekkir mig, að þú elskar mig eins og ég er. Ég vil þekkja þig, heilagur andi. Ég vil kynnast þér betur og mig hungrar og mig þyrstir í þig og meira af þér. Og það er þrá í hjartanu mínu eftir því að lifa í þér og með þér og í þínum krafti. Og ég bið bara nærveru þína, heilagur andi. Ég bið úthellingu þína, heilagur andi. Og ég gef þér hjarta mitt. Núna. Í Jesú nafni. Þá gef ég þér iðrun mína. Fyrir öll þau skipti sem að hjarta mitt vék frá þér, Faðir. Fyrirgefðu. Í Jesú nafni. Ég vil að deyja gagnvart sjálfinu. Ég krossfesti holdið með ástríðum þess og gindum og ég gef mig algjörlega þér á vald, heilagur andi.
Þú ert velkomin. Takt þú stýrið. Takt þú stjórnina, heilagur andi. Verði þinn vilji, en ekki minn. Faðir á himnum, með djörfung í hjarta þá kem ég fram fyrir hásæti þitt. Ég kem vegna Jesú Krists. Ég stend frammi fyrir þér vegna þess að blóð Jesú Krists hefur hreinsað mig af allri synd. Og ég kem fram fyrir þig vegna fyrirheitsins. Drottinn Guð, þú segir í orðinu þínu að þú myndir úthella anda þínum yfir alla menn. Og ég bið þig að úthella anda þínum yfir okkur núna. Í Jesú nafni, úthelltu anda þínum yfir okkur núna og við tökum við þér, heilagur andi. Með opið hjarta, með opinn hug, með opinn anda. Komdu, heilagur andi, og fylltu hvert hjarta, fylltu hvert heimili, fylltu hvert líkama, fylltu hvert brotinn stað, læknaðu allan sársauka, fylltu hvert þann með von sem hefur misst vonina að upplifa vonleysi, fylltu hvert þann sem hefur verið að reyna og rembast í eigin krafti og í eigin mætti. Við biðjum eld þinn, við biðjum frið þinn og við biðjum kærleika þinn, heilagur andi. Gefðu okkur djörfung og hugrekki og dirsku. Hreinsaðu hjart okkar og læknaðu okkur. Í Jesú nafni, veitt okkur frelsi þitt. Í Jesú nafni þá brýt ég vald óttans, ég brýt allan kvíða og ég hasta á alla þreytu, allan doða, alla skömm og alla vantrú. Í Jesú nafni reki þetta út núna. Og ég þakka þér fyrir, heilagur andi, að þú kemur núna og þú blæst lífi inn í það sem hefur verið dautt eða sofnað. Tendraðu eldinn þinn. Stækka þann. Í Jesú nafni leyfðu eldi þínum að brenna upp allt það sem ekki frá þér núna. Amen. Ég bið að opna eyru okkar og opna hjart okkar fyrir þér og því sem þú ert, heilagur andi. Amen. Við viljum sjá þig, við viljum heyra í þér, við viljum hlusta á þig þegar þú talar til okkar í Jesú nafni. Gefðu okkur tungutal sem höfum ekki öðlast nú þegar í Jesú nafni. Leyfðu okkur að biðja í tungum til þín. Opnaðu augu okkar fyrir Jesú Kristi og því hversu stórkostlegur, undursamlegur og magnaður hann er. Heilagur andi, komdu því til leiðar sem að Faðirinn hefur áætlað, sem að Faðirinn hefur ákveðið. Í Jesú nafni tala ég heilagan anda yfir frelsiskirkjuna. Ég tala heilagan kraft heilags anda yfir alla þá sem eru að hlusta og horfa hvort sem það er núna eða seinna. Guð er ekki bundinn
af tímasetningum. Guð er ekki bundinn af rúmi eða fjarlægum. Guð getur unnið í gegnum skjá. Hann getur unnið í gegnum hvað sem er í Jesú nafni. Heilagur andi setti rödd þín inn í hjarta okkar. Að við megum heyra rödd þína skýrt. Að við megum heyra þína raust. Þegar þú talar til okkar, að því að þú ert hirðirinn og við erum sauðirnir og við þekkjum rödd þína. Við þekkjum rödd þína og ég bið að þín rödd tali skýrar og hærra heldur en nokkur önnur rödd í okkar hjarta, í okkar huga, í Jesú nafni. Og ég bið fyrir trú okkar. Aukt okkur trú. Gefðu okkur trú sem að þekkir þig, heilagur andi. Sem að tekur við þér og þínum opinberunum. Sem að játar Jesú Krist sem drottinn. Og ég þakka þér fyrir, heilagur andi, úthellingu þína. Ég þakka þér fyrir að þú ert að flæða yfir okkur og með okkur þangað sem þú vilt fara með okkur, eins og flóðbylgja. Og ég þakka þér fyrir að þetta er ekki undir okkur komið, heldur er þetta þú sem vinnur verkið. Ég bið þig, heilagur andi, ég bið þig, Faðir, að setja hlýðni inn í hjarta okkar, hlýðni við þig og þitt orð, skilyrðislausa hlýðni við þig og þitt orð í Jesú nafni. Settu þolgæði inn í hjarta okkar. Að við megum bíða og vera þolinmóð þegar sá tími er til þess að bíða og vera þolinmóður. Að við megum stíga fram í trú þegar sá tími er komin að stíga fram í trú. Við biðjum, Drottinn, að frelsiskirkjan sé kirkja þar sem að kraftur heilags anda er raunverulegur, þar sem að kraftur heilags anda, kraftaverkakraftur, lækningakraftur starfar á hverjum einasta degi í lífi allra þeirra sem að eru að taka þátt og hlusta og horfa. Í Jesú nafni, Faðir á himnum, við segjum já við þér. Við segjum já við þeirri köllun sem að þú hefur fyrir líf hvers og eins okkar. Við segjum já við þér, heilagur andi. Við segjum já við þínum vilja, Faðir. Við segjum já við eldinum þínum og við segjum já við úthellingu þinni, heilagur andi. Í Jesú nafni, heilagur andi, að snerta hjarta þitt núna. Amen. Í Jesú nafni. Heilagur andi, að snerta hugan þinn núna. Í Jesú nafni, heilagur andi, að snerta tilfinningalíf þitt. Hverja einustu frumu í líkamanum sem að fyllist af ljósi Jesú Krists. Í Jesú nafni, þú ert læknuð, þú ert læknaður. Í Jesú nafni, þú ert heil, þú ert heill. Í Jesú nafni þá flæðir kraftur heilags anda yfir þig, í gegnum þig og inn í þig eins og lifandi vatn sem að skólar burtu öllu myrkri. Í Jesú nafni þá hasta ég á allt myrkur sem að hefur verið að elta þig eða koma gegn þér og ég rek það á burt og allir þeir sem hafa verið með kvíða eða ótta, hann er farinn núna og öryggi Guðs og friður Guðs og kærleikur Guðs flæðir inn í staðinn. Og heilagur andi að eiga við hjarta sem að segir fullvissa og trú að þú ert í skjóli hins hæsta og hinn vondi getur ekki snert þig. Hann kemst ekki nálægt þér. Og ef hann reynir þá talar þú út í trú og rekur hann burt. Af því að þegar Jesús gaf líf sitt á krossinum þá vann hann sigur yfir öllu illu og hann tók völdin tilbaka frá hinu illa og gaf okkur það. Og þú hefur vald og þú hefur fengið kraft og mátt frá Guði almáttugum sjálfum og þú rekur burt óttan og hann flýr. Það er myrkur sem flýr undan þér, ekki öfugt. Og þú stendur stöðug eða
stöðugur og þú óttast ekki. Af því að aftur og aftur hefur Guð sagt í orði sínu, ekki óttast, ekki hræðast. Og þessi vest, þau flæða inn í hjartað núna og þau umbreyta því. Og þú óttast ekki og þú hræðist ekki og djörfung og hugrekki og kraftur heilags anda býr innra með þér og flæðir frá þér. Og þú ferð út í þennan dimma heim og þú skínir ljósinu þínu. Þú skínir ljósi Jesú Krist í allar áttir sem þú ferð. Og af munni þínum gengur blessun, af munni þínum gengur ljós og af munni þínum gengur von og trú í Jesú nafni. Í hverju orði sem þú mælir ljós. Og Drottinn hefur sett innsigli á varir þínar þar sem að ekkert óagað heimskutal getur komið út nokkuð tíma framar. Í Jesú nafni þá mælir þú það eitt sem að byggir upp, sem að blessar, sem að elskar. Bæði við þig sjálfan og sjálfa en líka út á við aðra. Og heilagur andi er að eiga við fókusinn þinn, við athyglina þína. Og það er svo mikil blessun sem er að flæða inn í fókusinn núna út eftir að taka eftir í næstu daga og næstu vikur. Það eina sem hún sérð Jesús. Það fallega í kringum þig. Þú sérð ljósið í sérhverri mannesku sem þú hittir. Og þegar þú ferð út í búð eða hvert sem þú ferð, þá heyrirðu að þú ert að blessa fólki í Jesú nafni. Þú ert að biðja fyrir fólki, jafnvel ókunnugu fólki sem þú þekkir ekki neitt, bara þegar það er að mæta þér einhvers staðar og þú ert að tala blessun út yfir þetta fólk. Og þú segir, Jesús, læknaðu hana, læknaðu hann. Í Jesú nafni þá blessa ég þessa mannesku. Í Jesú nafni þá blessa ég þessa konu sem er ófrísk. Í Jesú nafni blessa ég ófædda barnið hennar. Í Jesú nafni tala ég líf og lækningu. Í Jesú nafni þá brýt ég þessi bönd sem að hinn illi hefur reynt að setja á þig eða sett á þig. Í Jesú nafni þá reki burt þetta myrkur sem er að koma gegn hugsunum hennar eða hans í Jesú nafni. Og þegar þú byrjar að tala út þessa blessun, þegar þú byrjar að biðja fyrir fólki, þá opnast himinninn og heilagur andi hellist yfir þig og þitt líf. Og það verður blessun ofan á blessun ofan á blessun og ég tala þetta út núna. Opnaðu himinninn, Faðir, og útheltu heilugum anda yfir okkur öll. Útheltu blessun þinni, útheltu allsnægtum þínum og lækningu þinni. Útheltu ljósinu þínu yfir okkur í Jesú nafni. Að við megum lifa og hvílast í þínu skjóli. Að því að við erum börn þín. Við erum synir og dætur hins hæsta, hluti af konungsfjölskyldu Jesú Krists og sem slík getum við gengið með höfuðið hátt. Sem slík getum við elskað okkur sjálf skilyrðislaust eins og Faðirinn á himnum elskar okkur. Sem slík megum við trúa því að við séum dýrmæt og mikils virða, við séum mikilvæg og Guð hefur gefið okkur tilgang. Megir þú finna þennan tilgang nú. Í Jesú nafni bið ég heilagan anda að gefa þér sýn. Ég bið heilagan anda að setja sýn inn í hjartað þitt. Og hann að sýna þér þína framtíð. Hann að sýna þér það stórkostlega sem hann hefur í vændum fyrir þig og þitt líf. Og hann að sýna þér hvernig hans kraftur mun flæða í gegnum þig af því að þú ert kerið hans. Opnaðu fyrir heilugum anda núna. Segðu, komdu inn, heilagur andi. Ég opna fyrir þér. Flæddu inn og verði þinn vilji í Jesú nafni. Og nú ætlum ég að biðja heilagan anda að biðja fyrir ykkur. Og það sem kemur upp í huga mér núna er
svona ótti sem að svo ofboðslega margir að glíma við. Og það ótti við að vera ekki nóg. Ótti við að vera ekki nógu góður. Og það sem kemur upp í hjarta mitt að það ótti við menn. Og Heilagur Andi að bara lækna þennan ótta núna í hjartanu þínu og í staðinn setur hann inn heilbrigðan, heilagan Guðs ótta. Og heilbrigður, heilagur Guðs ótti ekki ótti í venjulegum skilningi, heldur bara lotning og virðing fyrir Guði. Og þú óttast ekki menn. Þú þjónar ekki mönnum, heldur Guði. Í Jesú nafni. Og þetta mun breyta allri þinni sjálfsmynd, öllu þínu hugafari og öllu þínum samskiptum, ekki bara við sjálfa þig, heldur líka við annað fólk. Þú ert ekki að mæta fólki í einhverjar skortstöðu að þú þarfnast eitthvað frá þeim eða það eitthvað broti í sjálfsmyndinni. Þú mætir fólki í öryggi, í friði. Þú getur borið höfuðið hátt og þú bara situr vel í þér. Vitandi það í hjartanu hver þú raunverulega ert í Jesú Kristi. Hver þú raunverulega ert í föðurnum og himnum. Takk, Jesús. Og það eitt sem kemur upp núna svona framtíðar áhyggjur af framtíðinni og ótti við dauðan. Og með því valda þeim mætti sem að sjálfur Guð almáttugur hefur falið mér, þá reki út þennan ótta í Jesú nafni, þá reki út þennan dauða. Jesús Kristur, hann hefur sigrað dauðan. Og ég bara býð þér núna að taka við þessum sigri Jesú Kristi inn í hjarta. Bara taktu við sigrinu núna og þú finnur strax í hjartanu þínu að þú óttast ekki lengur dauðan. Af því að dauðinn hefur ekkert vald yfir þér. Hann hefur ekkert vald yfir þér eða þínu lífi. Aldrei að eilífu muntu deyja því að þú átt eilíft líf í syni Guðs Jesú Kristi fyrir það verk sem að hann vann á krossinum. Og það gjöf fyrir náð yfir hólpinn. Réttlætt fyrir trú á hann. Halleluja. Og það sem kemur upp núna það sem ég nefndi áðan og eitthvað sem að ég hef svo lengi verið að upplifa í mínu samfélagi við Heilagan Anda, og það biðin. Og Guð, mér finnst Guð vera að tala til mín að það eru svo margir sem eru búin að vera að bíða eftir blessun Guðs, lækningu Guðs, loforði Guðs. Og Guð svona Guð skyndileikans, og hann segir ekki gefast upp á að biðja og bíða. Hann sagði skyndilega mun ég úthella blessuninni, skyndilega kemur lækningin í Jesú nafni. En hann að vinna og hreinsa hjart okkar og auka trú okkar. Af því að trúfestin okkar, trúin okkar margfalt dýrmætari heldur en alltaf gull og demantar og gimsteinar sem að til eru. Og Heilagur Andi að gefa þér trú núna, trú sem að mun ekki bregðast þér. Trú sem að stenst. Hvaða erfiðleika, hvaða þrengingu sem Og það trú Jesú Krist sem að lifir innra með þér og býr í þínu hjarta. Og það sem ég bara skynja núna að það eru tímar framundan sem eru óvenjulega stórkostlegir. Óvenjulega stórkostlegir tímar framundan.
og við fáum einhvern veginn öll að vera hluti af því og taka þátt í því og upplifa það og njóta þess og blessast af því. Amen.